Kabilem minin tavın, arıvım minin barın, yaratam, karta karın, ir asılı barın. Tavğanmın yayık boyunda, uyskanmın miyas boyunda, utıktım min uy boyunda, ilginayım tavın barın. Ayşan zatlı atam var, Ayşan zatlı esem var. Zatın başı İlyas'tın 27 tire iri var. Yer tüvegim uralım, ul bitminin kuralım, ası yılgam aralım, ulu tağı kumesi, irendigi nereli, ey huzur gör kilip, kur eli. Kabilem kuşu küsügön, uzun tavım üşügön, ağasıbız ak kayın, ilhizlerge ey kıyın, bizden tamga mügüzdür, İdengübiz tamırdır, addağahı timirdir, hüygen kuşum huyırdır. Düşmanım zehər, iki yüzlü, xatar, burunguhu teftilev, bugüngühü müftilev, yarım malbay, yerlap tilim salmay. Halkının, Doğan tübeginin tarixin, yılaların, mаңзарын көңіл турында һаклаған. Ошы изге тойгылар тулкынында буаттар төпкөлүнә үтеп, ата-бабалары менән рухи бәйләнешкә инә алу кыдырәтенә эйә инсан гына бындай һүзләрне әйтә алалар ул. Барлык булмышы иң гүзәл мәгънәһендә милли тойгы менән хугарылган был ир азаматы Башкорттың барын табын ырыуының ардаклы улларының береһе Спартак Мөҗәвир улы Ильясов булыр. Ушалы районының Поляковский совхозы директоры буларак, уга таң һарыһынан кара кискә тиклем хужалык эшләре менән булырга туры килә. Яраткан шөгыле йыр. Йыр өчен ул махсус вакыт хайламай. Халкының йыр моңы уның гомерлек тугыр юлдашы. Юккамыни ярым малбай, ярлап элек талмай ди ул.
Burungu yola boyunsa her ataba başkurt müqaddas rəvişdə aның burusu üç nöməni bilirgə teyiş. Birincisi özünün nəsil ırıvın, ikincisi yunduz nöməni, üçüncüsü öz halkının tarixin. Nəsil və kilgən vaxtda buna atayım aytып kaldırığı boyunsa nindedir bir yazma şecere saklanmagan. Ama onun hülöğü boyunsa Buran Bey bulgan. Buran Bey. Niye Bey degenderdir? Buran Bey. Onun ulu bula sabırlı. Sabırlınan tıva İlyas. İlyas'tan tıva Kujahmet. Kujahmet'ten tıva Fahreddin. Fahreddin'den tıva Abdülfan. Abdülfan'dan tıva Mücavir. Unan tıvganı hizin alda men hasil bulup oturam. Yuntuz neme turahında neme tip ettik. Burungu vakıtta bizden halk anın bilen şugullangan. Mesela menin olatayım, qartatayım, bizden yakta qartta tider. Salim gerek kuramsın. Ülkar kayda küstü. Yaki başka yunduz kayda küstü. Sulpan kasansıga. Ulardın buruluşu könnisik bular. Kişinin keyfinisik bular. Mına şularda udinse aytip ultra turganını. Demek mına bil haravlar menen bizden nesil, bizden burungu halk burundan onun bilen şugullanganlar. Burundan bilgenler. Mına ol qarttaytılar etken vakıttan Kuş yolun, ilak yunduzdu, başka yunduzlardan isimlerin yetigen yunduz hem başkaların biz şunan bilip kalganbız. Tabın barın yeri tarihka bek bayit. Mesela mına biz ultırgan bil yerde halktın azatlığı üçün onun yerin haklap, havun haklap bek zor huğuşlar bulgan. Burungu huğuşlardan bizden köngülde bizge kelip yetken bir ulu vakigalardan birihi, Ali Qara Haqal yavu vakıtına tiklim Yusuf Arık ulu Yusuf Batır Kilmek Batır ulardan yeteksihi ruhi yeteksihi Bepenabız bana şu Kinyakaya olunukı Kinyakaya yanında yata Yenbike yalanı bana şu Yenbike yalanında eli hez kurgan Qaragay Kuli boyunda Yusuf Batır'ın gaskeri menen Bepene Abız'ın gaskeri menen Batşa gaskerleri arasında ulu huğuş bula. Batşa hükümeti özünün ılavın bizge bildeli bulunsa Ur qalahın, Irımbur qalahın halırga bana şunda bulgan Gaskerge adık tülük giberüsün ular yayıkka ıntılganlar. Yayık bana Urgu Ural'dan ütabetindi. Bana şul Urgu Ural'ga ütkörmesi üçün halk özünün yerin menfaatin haklap oğuşkan. İki yaktan da hülövderi boyunsa 15 minga tiklim kılıs katnaşa. Kan kıygız iz gitmeli hoğuş bula. Bizge kelip etken tarih boyunsa бұл hoğuşta bir kimdin de yengmevi menen bütken. Ilav kiri burulgan, hadirgi miyas tirehi menen, sıvarkul yağı menen, yalan yak menen. Elekingi burungu sik boylap, hadirgi Troyski qala şul yaktan yalan boylap gına öte algandar. Men aytahim gile tegi yaki bil vakigaga tirkelgen yerdar gına tugul, tarihi şahıslar bizden yakta bek köp. Tapkan dağına hayımda ulatılar Balkavniktay bu tastın kuke atı
итәу бұтастыңа көк аты сапқан ғына аяғайында olmasını ol bedanlı tepeyden kuvveti ol bedanlı tepeyden kuvveti Kugarsen hinenday ey korkan yok Baştından avak yerday korkan yok Baştından avak yerday burken yok Batsan han ömür udunda kıdrak Balkavnikday bulmaydı irken yok Balkavnikda bulmayda irken yok Balkavnikda bulmayda irken yok Илебездән көнсыгышсыгы безнең алда Иман Хаз урманы. Бұл урманда 1774 елда Пугачев Верхнеуральский янындагы хугыштардан соң Силәбегә күскән вакытында үзенең полковнигі Yoламан Кушаев менән 3 көн шул урманда булалар. Авыл халкыларды кунак итә. Унан соң hulдарак ятканы таш казган, тагыла hulдарак ятканы Савырты, был тау хәзерге вакытта Силәбе өлкәһе менән безнең сикте тәшкил итә. Борынгы ата-бабаларның йөрдәре Савырты менән генә сикләнмәгән. Оның артында һузылып ятканы Бурай урмандары. Бурай урманы үз нәүбәтендә Шәүкәнде тауынан ашасыга һәм бикәләргә барып итә. Бикәләр үз нәүбәтендә Мияскә барып итә. Бана шундай менә был тирәләрдән безнең йөр исемләре. Бәхеткәме, бәхетсезлеккәме был йөрләр алтынга бай. Һәм иң кызганысы, килмешәктәрдән үткән булаттарда нисек таланган, бүген дә шул дәвам итә. Таланган йөрдән хәзлануы, туган төбәген ташлап китәргә дусар ителгән халыктың иңрәве үзе кубайырга күскән. İdel başı İremel tau, İdel başı İremel tau, Yayık başı Yalpan tau, Eydin başı Harhaz, Uydin başı Karataş ey. Meyestin başı Kumes tau. Ey Uralım, Uralım, ey Uralım, Uralım, Böldün yala Ural деген tağlar var, Oңғылda соңғыл бол hala, Яйлай тұрған yeri var ey. Яйлай тұрған yeri var. Ural деген tağında, Ural деген tağında, Her bir yanı varı var, ayıl tülküleri var, keyik bulanları var ey. Kaldılar bizden tavgan Uralımız av. Sernekav деген tağı var, Sernekav деген tağı var, Kırmızkalı деген kulü var, Eselikka onun balığı var. Darılıkka onun hülügü var ey.
Калдылау, бездең уйнап көлөп йөргән йөребез ау. Елга буе емешле, тирәһе алтын көмешле, һауларын эсһәң бал кеүек, уралып яткан ердәре, барһы улар хан кеүек. Барһы улар хан кеүек. Тәвәү менән көн төшөр, тәвәү менән көн төшөр, иртә бешер еләге, айыл ҡойоһо үҙәге, таш ҡойоһоноң тамағы ямаһаны сура үҙәне. Яҙғына малдың ятышы, яҙғына малдың ятышы, көҙгөнә малдың көйөшө, ҡалдыла беҙҙең тыуған илебеҙ ау. Ҡалдылай беҙҙең йөрөгән еребеҙ ау. Бауыры тейһә мал сумыр, ике яғы иң тумар. Мейәс беҙҙән ҡалалы, мейәстең киң яланы, хөкөм сыҡты ҡыуалап, алтын сыҡты йыуылып. Ҡалдыла беҙҙең илебеҙ ау. Сабыу, сабыу сапҡанын, беҙгә ҡаршы атҡанын, тимер ҡалҡан алғалып, уҡ яяны ҡулғалып, баҫҡын башын киптек беҙ. Хөкөмдәй сыҡҡасы киттек беҙ. Балыҡтары төкәште, тәкәләре һөҙөштө. Уның ҡанын кем яуҙы, аҡ һаҡаллы ҡарт яуҙы. Аҡ һаҡаллы ҡарт яуҙы. Эй, мейесте, мейесте, мейестең, мейестең дә һыуын кеместе. Туҡһанға еткән ҡарт бар ине, туҡһанға еткән әбләкән ҡарт, туңҡайып ятып шул эсте. Туңҡайып ятып шул эсте. Әле улай һөйҙәшеп, әле былай һөйҙәшеп, сыйырсыҡтай эркелешеп, ҡара ҡаҙҙай теҙелешеп, арғымаҡтай ат менеп, һымрашып ятҡан ил инек беҙ. Сыңыр, сыңыр сыңлатып, мөңөр, мөңөр мөңрәтеп, ҡатын-ҡыҙҙы һырҡыратып, бала-саға сырҡыратып, илебеҙҙән киттек беҙ. Еребеҙҙән күстек беҙ. Мына юлай ҡустым, шуны нитәйек әле, һөйләйек әле. Был төп ил, төп ер беҙҙең. Беҙ Йәйҙәү түбәһе тигән түбәнең башында торабыҙ. Әйтмәкселәй, минең олосой Нәзифә фамилияһы, хәҙерге ире фамилиябыҙа Курамшына төшкән Арғыяштан, шул түбә башына йәйләүгә килен булып төшкән. Был ерҙәрҙең исемен ал Боҙһойған. Боҙһойғандың алдында ята Бәләкәй асы. Әйтмәкселәй, Бәләкәй асы асылыҡта һәр ваҡыт тоҙ ятыр булған таҡыр ерендә. Оло асы, оло асыла, оло тоҙ. Борон тоҙ булмаған. Мына шул тоҙлоҡ ерҙәр малды ғына түгел, кешенең дә төйәге, кешене лә тартҡан. Шунда ерлектергән, шунда аны бар иткән,
şunların tamagın tuydurgan, üzüne ele şundan tuz alıp yaşagan. Buna bu yerden kıymetsiligi kişileri menen de yer üzüle bizden üçün en kıymettin de kıymeti, en mukaddes bir yerimiz. Bu Aral degen yer, artında Uzun Kır, en zor tau Uzun Tau Kumes Tağı, onun başında kabile başlıkları Ayşan, Tayşan yata. Ular ikisi bir tuğan bulup, nisekter Tilevder menen bizden rayondan Ali künjağındağı bir ırıv Tilevder menen ular kodalaşkanlar. Tilevden mihili degen Ulataydan iki kızı bula alkalı tenkeli. Mana şol Ayşan menen Tayşan birhi alkalıga, birhi tenkelige üylene. Mana şol alkalından Mindek, Minyak degen iki ultıva. Tenkelini Tayşan alıp kayta. Tayşan bunda. Ulardan Usak isimli ul tıva, Usak isimli. Ayşan'dan etüleri boyunsa buna taralgan bizim barın ırıvı Ayşan'dan. Tayşan'dan taralgan Kara barın dep ele turgandarını.
Әле йырланган ер, юлай густым, ысын азамат йыры шул. Үкенескә каршы, был йыр әле үзенең урынын азамат булып һаман да тапмаган. Был йыр сыгарылган Шай Шәриф Ихсанов кантонга арнап сыгарылган. Был беренче кантондың икенче башлыгы Ихсан Азаматовтан һуңгыһы. Оның хакимлеге 1820 елдан 1846 елга тиклем була. Хәзерге Сафакул Әлмәт райондарына ингән Аттитәр авылында була, Курган өлкәһендә. Бана шул кеше үз гомерен үтүенә, шул кешенең хезмәт итүенә, шул ваҗибат менән йөри торгас, гомеренең үтеп киткәнендә хизмәт калганга арналган йыр. Хәҗирә, хәзерге азамат дип йырлап йөргән йыр, ул Хәҗирәкәй, Хәҗирә йыры. Был була Мөхәммәдьян Будакаевтың кызы, 4нче кантондың башлыгы, безнең Учалы районы Малай Муйнак авылы кешеһе була. Кантондар үзара аралашып яшәгән. Шай Шәрифкә ул үзенең кызын биргән була. Бана шул Хәҗирә исемле кыз ерак ердә 300 сакрым ердә үзенең илен хагынып, үзенең хагышын туган yerенә булган тойгын йыры аша биргән. Ялан гына ердә яңгыр кайын, ел үрдиһә башы сайкала, 300 сакрым ердә яңгыр күдем, күп уйлахам, башым әйләнә. Улатырдым дай атай, Rakay yending dau tebin dau kilen genau Бана шул йыр Хәҗирәкәй әлеңге бүгенге көнгә йырлаган азамат менән охшаш һымак. Әмма ысын барлыкта сыккан был борынгы ике йыр, ике тамырдан, ике моңдаш, ике хазина халкыбызның. Бана шуны мин әйтәм генә. Кавын барындардың төп авылдарының бірі бұл Құрам ауылы.
Менің ата әсейдің туған ауылы. Біз тұрабыз Тумалақ төбе деген төбе башында, мына ұсқы яқта біздің атайлардың, ясыштардың аймағы. Ауылдың тарихы бек көптәнгі бұрынғы. Оны тәуләп мәгълүматлар буенча халыусы Құрамша, Құрама исеме белән бәйләнә. Ул үз вакытында 4-нче кантонның үдәгеле булып торган. Авыл үз нәүбәтендә әлбәттә адак зурайган, ул йыелма рәвештә барлыкка килгән. Төп авылы гына Құрама. Мен uzun yurdardı күбеһенсә атайым мәрхүм Мөҗәвид Ильясовтан өйрәндем. Унан башка минең ярсы бабайларым бар ине. Курамшин Харун, Курамшин Гаттар дигән бабайлар бар ине. Бу бабайлардан авыл карттарынан бына әле лә яшәп яткан Латыпов Таһир дигән агайдан мин байтак йыр өйрәндем. Уның атаһы Талха бабайдан өйрәндем. Узын һүздән кыскаһы борынгы башкорт йырларын йырлаган, уны яраткан кешеләрнең йырлавын, һөйләвенә мин һәр вакыт колак салып үстем. Шашкем бүркем икәү булгадык кынаһым. Шашкем бүркем икәү булгадык кынаһым. Берһин ялда матиним Кашкамы хыугау керәлмәй Кашкам хыугау керәлмәй Ялга ташыкым булгангау Ой, Күп йырдардың негізде мына Таһир агайдың үденән менә ултыра алда. Алып, анан тутып алып, мөмкин теклимәле халыкка yetkirергә маташкан бер ынтылыш тәрегеше. Ул бит үдеңдән сарган йырдар түгел бит. Мына шуның өлкән буын кешеләреннән аның инәһе бар ине Ханиф абый, бек йырса абый. Bütün хазина тарихын инде. Улар йырлаганда кайда урындык астында, кайда хеке янында бергә тыңлап үттек. Шулай үтә. Ана шулар бер yerдә утырып, ярдашып утырһа, ана шуларны яшь вакытта истә тотылалар инде. Шуннан утып алына тора инде. Мин инде Спартакусларга караганда олрак кеше хәтердәп калам. Шулардан утып, ана шуннан ярдай торган инде. Минәр инде менә кустадрак кайын ишетеп урап Адрагын түгел, байтагын инде. Байтагы. Алай Спартак агайдың ошо йырларды йырлавынан канагатьлек тойгой кисерәген. Мына йырына yetkirib йырлай дип үдегә уйлайм. Әйбәт йырдай ул. Дөрес. Бик йырный. Менә шулай да Таһир агайдың үзе хәмәк нәйтә булмай. Аның авазы башка, ул теге Вәзене Мен баларак булып калынган бит инде. Аны теге тәүге саганактан алган кеше мен түгел ул. Миңа исектер адаптан зиһен килгәс, ан килгәс кенә әле улардан алына башлана. Köyüne 'Ана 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 'Ana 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 'Ana
Милли
Yer ул үзе зур рух. Рухсыз милләт юк. Тимәк, милләт менән yer икеһе бик тыгыз бәйләнгән. Уларны айырып карау мөмкин түгел. Халкыбызның озын йырдары олы бер рухи хазина, халыктың йөген күрһәткән айрым бер тамга һәйтереп аңлайым. Халкыбызда ысынлап та бик акыллы бер әйтем бар. Әсә һөте менән кермәгәнде тана һөте менән кермәйти. Мин халык йырдарын әсә һөте менән тиңләйем. Әсә һөте менән бала туйдырган кебек, безнең рухи азык менән дә балаларны туйдырырга кирәк. Ил, халык тойгыһы менән янып яшәгән рухи хазиналарыбызды килер буындарга тапшыруды үзенең изге бурысы итеп ханаган улдарын халкыбыз олылап сәсән ярау дип атай. Спартак ярау менән якындан танышканда ирек һәзлән барын табын ырыуының 18нче буатта яшәгән данлы улы Бәпәнә абыз үзе күз алдына килеп баскандай. Бындай шәхестәребез, яраударыбыз булган сакта, иншалла, халкыбызның рухи булмышы ярлыланмас, моң шишмәһе корымас. Спартак ярау йырлаган борынгы Урал йырынан ярдарың күп, һинең моңдарың күп, әйдә ярла башкорт балаһы дигән юлдар әйтерһең дә халкыбызның, моңыбызның мәңгелеген раслай. Әйдә ярла башкорт балаһы. Arma
Bastı